מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא 11 שורות פון אויבן. לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואס איז געשטאנען אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט אז בכל יום תורמין את המזבח בקריאת הגבר. די מצוה פון תרומת הדשן, ווען דארף איך דאס מאכן? אויף א נארמאלן טאג זאלסטו מאכן, מאך ארום די צייט פון קריאת הגבר. האט מען געהאט א שאלה וואס מיינט עס קריאת הגבר? האט מען געזאגט בגמרא מפרש לה מ'וועט רעדן וועגן דעם. איז יעצט פרעגט די גמרא, מאי קריאת הגבר? וואס איז דאס קריאת הגבר? די צייט, דאס ווייס איך, ס'איז אביסל פאר עלות השחר, אבער וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא כ'האב א מחלוקת, רב אמר קרא גברא, רב זאגט אז דאס מיינט ווען די גבר, דער וואס האט גערופן, די צוזאמגערופן דעם עולם און הייבט אונז אן צו מאכן די עבודה, ער האט צוזאמגערופן די עולם יענע צייט, אדער רב שילא אמר קרא תרנגולא, דאס איז ווען די טשיקן הייבט אן צו שרייען, ווייטער דאס איז אלעס די זעלבע צייט, אלעס מיינט אוודאי פאר די צייט פאר עלות השחר, נאר ס'מיינט צו זאגן, וואס אויף וועם בין איך עס מדמה? בין איך עס מדמה צום ממונה, דער וואס איז געווען דא אין טשארדזש אז מ'זאל האלטן די צייט אין בית המקדש ווען ער האט צוזאמגערופן די עולם, אדער ניין ווען די תרנגול ווי זי האט אנגעהויבן צו שרייען? דערציילט די גמרא א מעשה. רב איקלע לאתריה דרב שילא. רב, דער אמורא רב איז געווען אין די שטאט פון רב שילא. לא הוה אמורא למיקם עליה דרב שילא. איז רב שילא ווען ער האט געגעבן נארמאל א דרשה, אזוי ווי אסאך אנדערע האבן אויך געטון, ער האט גערעדט אויף לשון הקודש, ער האט געהאט א מתורגמן, איינער וואס האט איבערגעטייטשט צו די שפראך וואס דער עולם האט גערעדט. איז ביי יענע דרשה וואס איז אויסגעקומען אז די נארמאלע פון מתורגמן פון רב שילא איז נישט געווען דא, איז קם רב עליה, נישט וויסענדיג ווער רב איז, האט רב געזאגט ווייסט וואס, איך וועל עס מאכן. רב שילא זעט איינער שטעלט זיך צו, איינער איז מסכים צו מאכן דעם ארבעט, פרעגט ער נישט אסאך, ווייסט נישט ווער יענער איז, און ער זאגט פיין, לאמיר אנהייבן, איך וועל זאגן די דרשה אויף לשון הקודש, דו וועסט עס איבערטייטשן פארן עולם, און אזוי וועט מען פארשטיין די דרשה. וקא מפרש, און אזוי האט ער טאקע מפרש געווען די גאנצע דרשה. יעצט ווען ס'איז געקומען צו די ווארט קרות הגבר, וקא מפרש מאי קרות הגבר, ווען ס'איז געקומען צו דעם ווארט קרות הגבר, וואס רב שילא האט געזאגט בעצם לשון הקודש, און האט יעצט געווייזט זיין מתורגמן זאל עס איבערחזר'ן און ער זאל עס זאגן אויף די שפראך וואס די עולם קען, איז האט ער געזאגט קרא גברא, האט רב געטייטשט דעם ווארט, אה, קרא גברא, ווען דער ממונה האט גערופן. רב שילא'ס אייגענע שיטה דאך אז קרות הגבר מיינט די תרנגול. אבער נישט וויסנדיג ווער שטייט פאר אים אז דאס איז געווען רב, האט רב געטייטשט די ווערטער ניין, דאס מיינט נישט גערופן, האט גארנישט מיטן תרנגול, ס'מיינט צו זאגן ווען די גבר, דאס הייסט די ממונה אויפן צייט, ער האט גערופן, דאס איז די צייט ווען ער איז ווייטער געגאנגען מיט די דרשה. אמר ליה רב שילא, זאגט אים רב שילא, און ער סטאפט זיין דרשה און ער זאגט אים איין מינוט, ולימא מר קרא תרנגולא, פארוואס זאגסטו פאלש איבער פארן עולם, וואלסט געדארפט זאגן תרנגולא, ווען איך זאג קרות הגבר, מיין איך נישט צו זאגן די צייט ווען די ממונה רופט און ער רופט דעם עולם קומט צו מאכן די עבודה, איך מיין צו זאגן ווען די תרנגול האט גערופן. אמר ליה, זאגט אים רב, אביב לחרי זמר, אז דו נעמסט א שיינע אינסטרומענט, פאר רייכע מענטשן בכבוד'יגע מענטשן איז דאס א זמר, זיי פארשטייען דערצו, זיי הערן דעם ניגון, זיי אפרישיעטן עס, ס'איז א שיינע זאך. לגהדאי לא מקבלוה מיניה. די זעלבע זאך, גייסט צו מענטשן וואס זענען נישט באקאנט מיט די סארט זאכן, גייסט מער צו ביליגערע מענטשן, הערן זיי דעם זמר, זאגן זיי, דאס איז א זמר? דאס איז א ניגון? לא, קאם אן. איז פאר דעם זאגט אים די זעלבע זאך, כי הוינא, כי הוה קאימנא עליה דרב חייא, זאלסטו וויסן ווען איך בין געווען דער מתורגמן פאר רב חייא, ומפרשינן מאי קריאת הגבר קרא גברא, און איך האב אויך איבערגעטייטשט דעם ווארט קריאת הגבר, האב איך איבערגעטייטשט צו מיינען קרא גברא, דער ממונה ער האט גערופן, ולא אמר לי ולא מידי, האט ער מיר גארנישט געזאגט, רב חייא איז געווען צופרידן מיט דעם טייטש, און איז ווייטער אנגעגאנגען מיט זיין דרשה. ואת אמרת לי, אימא קרא תרנגולא, קומסט דו רב שילא, וואס דו ביסט אסאך ווייניגער ווי אים, קומסטו מיר זאגן, אלא דו האסט פאלש געטייטשט, ס'מיינט בעצם צו זאגן קרא תרנגולא. איך האב שוין איבערגעזאגט דעם ווארט פאר דעם גרויסן רב חייא, איך בין געווען דער מתורגמן דארטן, און ער איז געווען צופרידן דערמיט. קומסטו רב שילא וואס דו ביסט ווייניגער ווי אים, קומסטו מיר זאגן איך האב דא פאלש געטייטשט? ווילסטו מיר זאגן אז קרות הגבר מיינט צו זאגן תרנגול? ווען רב חייא האט קלאר נישט מסכים געווען דערצו, ווען רב חייא האט קלאר געהאלטן אזוי ווי איך האלט, ניין דאס מיינט דער ממונה, ער האט גערופן דעם עולם. ווען ער הערט דאס, אמר ליה זאגט ער אים, מר ניהו רב? דו ביסט דער גרויסער אמורא רב? ביז יעצט האב איך נישט געוואוסט ווער איך שטיי דא פאר מיך, אקעי, איך האב הנאה געהאט, איך האב געדארפט האבן א מתורגמן, דו האסט זיך וואלונטירט, פיין בין איך געווען צופרידן דערמיט. אבער יעצט וואס איך זע, כאפ ווער דו ביסט, דו ביסט רב? און ער זאגט אים, ניינעך מר, ווי פאסט עס? דו ביסט אסאך גרעסער ווי מיך, זאגט רב שילא צו רב, דו זאלסט קומען טייטשן מיין דרשה? איין מינוט, לאז אפ, גיי אוועק, איך מיין, ס'פאסט מיר נישט אפילו איך זאל דא רעדן און דו זאלסט זיין מיין מתורגמן, ס'פאסט מיר נישט, ניינעך רב, לכאו', איך מיין זאלסט אוועק גיין, איך מיין לאז עס פאר א צווייטן, דו זאלסט איבערטייטשן מיין דרשה, ס'גייט מיר נישט אזא זאך. און ווי רש"י לייגט שוין צו, דו ביסט געווען דער מתורגמן ביי רב חייא, דיין פעטער, קומסטו יעצט ביי מיך אויסטייטשן? דו ביסט אסאך צו גרויס פאר דעם. אמר ליה זאגט אים רב ניין. אמרי אינשי ווי מענטשן זאגן, אי תיגרת ליה, פוץ אמריה. אז דו האסט דיך אונטערגענומען א דזשאב ביי איינעם, פוץ אמריה, אפילו קען מען וואל דאס זאלסטו אויך טון, אפילו עס איז א זאך וואס איז בעצם געמאכט פאר פרויען, ס'פאסט דיך נישט דאס צו מאכן, פאר דיך איז beneath דיך, אז דו האסט דיך אונטערגענומען א זאך ווי מענטשן זאגן, נעמסט דיך אונטער א דזשאב, ענדיג דעם ארבעט. איז דא אויך, איך האב מיך אונטערגענומען דעם ארבעט, איך וויל עס ענדיגן, יא קען זיין איך בין גרעסער, קיינער דארף נישט וויסן דערפון, איך האב מיך אונטערגענומען, איך וויל ענדיגן דא צו ענדיגן דיין דרשה. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, הכי אמר ליה אזוי האט ער געזאגט צו רב שילא, מעלין בקודש ואין מורידין. קוק הער, איך בין טאקע גרעסער ווי דיך, אבער וועם גייסטו יעצט אוועקשטעלן? דו האסט אנגעהויבן אזא שיינע דרשה, אז מען גייט מיך אוועקנעמען, עס טרעפן עפעס איינער א צווייטער וואס ער איז ווייניגער ווי מיך, איז דאס א זלזול פאר דיין דרשה. מעלין בקודש ואין מורידין, אז דו טרעפסט איינער וואס איז נאך בעסער, האסט דאך ווייטער דעם זעלבן פראבלעם, קענסט דאך אויך נישט יענעם נעמען. און וואס וועסטו נעמען איינער וואס איז וואס קלענער ווי מיך? פאסט נישט. מעלין בקודש ואין מורידין, ס'איז א זלזול פאר דיין דרשה, איך בעט דיך, לאז מיך צוענדיגן, דו זאג ווייטער דיין דרשה, און איך וועל ווייטער אויסטייטשן דיין דרשה. זאגט די גמרא, תניא כוותיה דרב, תניא כוותיה דרב שילא. די גמרא גייט יעצט ברענגען, זאלסטו וויסן איך האב א ברייתא ווי רב, אז ווען די תורה זאגט, ווען ווען ס'שטייט כרות הגבר, נישט די תורה, ווען סתם ווען די משנה זאגט די ווארט כרות הגבר, מיינט עס צו זאגן אזוי ווי רב, ס'מיינט טאקע די ממונה האט גערופן, אדער ניין אזוי ווי רב שילא וואס ער זאגט ס'מיינט קרא תרנגולא אז די טשיקען האט אנגעהויבן צו שרייען. זאגט ער אזוי, תניא כוותיה דרב, לאמיר די ערשטע ברענגען די ערשטע ברייתא וואס איז א ראיה אזוי ווי רב, אז טאקע ס'מיינט די ממונה האט גערופן, און ער זאגט אזוי, אין די ברייתא שטייט גבינא כרוז, מה הוא אומר, גבינא איז געווען די נאמען פונעם ערשטן גבאי, דער ערשטער וואס איז געווען ממונה אויפן צייטן, ווי מיר גייען זעהן שפעטער, ס'איז געווען פופצן ממונים, ס'איז געווען פופצן מענעדזשערס אין די בית המקדש, יעדער איז געווען אין טשארדזש פון א צווייטע זאך, איינער פון זיי איז געווען די ממונה וואס ער איז געווען די ממונה אויפן צייט, אלעס מוז פארן ווי א זייגער, וואס האט צו טון מיט צייט, דאס איז זיין ארבעט. דער ערשטער פון דעם האט געהייסן גבינא, איז פאר דעם רופט מען גבינא כרוז, גבינא האט אויסגערופן, מה הוא אומר, כאילו, okay, ער וועקט אויף דעם עולם, און ער זאגט חברה קומטס צוזאמען, וואס זאגט ער? זאגט אזוי, עמדו כהנים לעבודתכם, כהנים, שטייטס אויף צו מאכן ענק עבודה, ולוויים לדוכנכם, און איר לוויים, קומטס צום דוכן, גרייטס ענק צו צו זאגן שירה, צו שפילן די מוזיק, וישראל למעמדכם, און כלל ישראל, די אידן וואס זענען געווען ממונה אז זיי דארפן קומען צום קרבן, ווי מיר ווייסן אז יעדער איד וואס ברענגט א קרבן, דארף נארמאל זיין ביי זיין קרבן דארטן, יעצט א קרבן ציבור קען איך דאך נישט ברענגען גאנץ כלל ישראל, נאר וואס מ'האט גענומען מינים, מ'האט גענומען א חלק פון כלל ישראל, מ'האט זיי ממנה געווען עטס זאלטס דא זיין בשעת מעשה וואס מ'גייט ברענגען די קרבנות, דאס איז אנשטאט די בעלים, כאילו, איך קען דאך נישט ברענגען גאנץ כלל ישראל, נעם איך א חלק, נעם איך אפאר אידן, דאס איז די ישראל במעמדם. פשט איז, אז איך זאג פאר די אידן, חברה, מ'גייט יעצט מקריב זיין די קרבנות, קומטס, מאכטס זיך גרייט, ווייל באלד גייט מען מקריב זיין די קרבנות. איז פון דא וואס איך זעה, עמדו כהנים לעבודתכם, זעה איך אז די ממונה האט זיי גערופן אז כהנים קומטס, יעצט גייט מען אנהייבן די עבודה, ביז יעצט נאך גארנישט געווען, עמדו שטייטס אויף און יעצט קומטס מאכן די עבודה, זעה איך אז ס'איז געווען די ממונה, ער איז געווען אין טשארדזש, פארדעם האט מען גארנישט געטון, נאכדעם וואס ער האט אויפגעוועקט דעם עולם, ער האט צוזאמגעברענגט דעם עולם, יעצט האט מען אנגעהויבן די עבודה, און פארשטייט זיך א חלק דערפון איז געווען די תרומת הדשן. זאגט די גמרא ווייטער, והיה קולו נשמע בשלש פרסאות, זאלסטו וויסן דעם קול פון דעם ממונה, דער וואס האט דא אויפגעוועקט דעם עולם, האט צוזאמגעברענגט דעם עולם, האט מען דאס געהערט בשלש פרסאות. דערציילט די גמרא מעשה באגריפס המלך, עס איז געווען א מעשה מיט אגריפס המלך, שהיה בא בדרך, ער איז געקומען אויפן וועג, ושמע קולו בג' פרסאות, ער האט געהערט דעם קול פון דעם ממונה ביז דריי פרסאות אוועק. כשבא לביתו ווען ער איז געקומען צו זיין שטוב, שיגר לו מתנות, האט אים געשיקט מתנות, כאילו אה, אזא כח האסטו, טוסט א גוטע ארבעט, האט אים געשיקט זיינע מתנות. זאגט די גמרא אבער ואף על פי כן כהן גדול משובח ממנו, זאלסטו וויסן די כהן גדול, דער וואס מאכט דא דעם עבודה אויף יום כיפור, ער איז גדול ממנו, איז נאך גרעסער פון אים. דאמר מר, אז וואס איז כבר אמר אנא ה', ער האט שוין געזאגט אנא ה', דאס הייסט ער האט געזאגט דעם שם המפורש, בשעת ווען מען זאגט דארטן וידוי, ונשמע קולו ביריחו, און זיין קול איז געגאנגען אויף אזוי ווייט, ביז צו יריחו האט מען געהערט זיין קול. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מירושלים ליריחו י' פרסה, אז פון ירושלים ביז צו יריחו איז י' פרסה, דאס הייסט דער ממונה, אים האט מען נאר געהערט דריי פרסה, דאס איז בערך צווישן 11 קילאמעטער ביז דרייצן פערצן קילאמעטער, און דאס איז געווען נישט נאר דריי פרסה נאר וואס צען פרסים דאס איז געווען, אזוי ווייט האט מען געקענט הערן דעם קול פונעם כהן גדול. זאגט די גמרא נאך מער, ואף על גב דהכא איכא חולשא והכא ליכא חולשא, ביים כהן גדול האט דאך עפעס א שוואכקייט, איז דא א סיבה צו זאגן אה, אזוי ווייט זאל איך אים קענען הערן? לכאורה נישט. און דא בכלל נישט דא קיין חולשא, די ממונה דאס טוט ער יעדן טאג, והכא יממא והתם לילה, און פארקערט ביים ממונה, אים לכאורה וואלט געדארפט הערן נאך ווייטער, פארוואס ווייל עס איז געווען אינמיטן נאכט, עס איז שטיל אלעס, די עולם שלאפט, מען דרייט זיך נישט אויפן גאסן, און די קול גייט אסאך ווייטער. מה שאין כן די כהן גדול, ווען ער מאכט דא זיין וידוי, ווען ער זאגט זיין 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 תפילה, איז עס בייטאג. און נאך אלס זאלסטו וויסן פארקערט האט מען געהערט מער דעם קול פונעם כהן גדול מער ווי דעם קול פונעם ממונה. דאמר רבי לוי, מפני מה אין קולו של אדם נשמע ביום כדרך שנשמע בלילה, פארוואס א מענטש קול הערט מען נישט אזוי גוט בייטאג ווי מען הערט עס ביינאכט, מפני גלגל חמה שמנסה ברקיע, שמנסה ברקיע, וועגן דעם גלגל חמה וואס שניידט אדורך ביים רקיע כחרש המנסה בארזים, אזוי ווי א קארפענטער וואס ער שניידט זיינע העלצער. פארשטיי נישט פונקטליך וואס דאס מיינט, אבער וויל זאגן אז ס'איז דא עפעס א גערודער וואס גייט אדורך און דאס שטערט דעם קול פון בייטאג אז ס'זאל נישט פארן אזוי ווייט, מה שאין כן ביינאכט ס'איז שטילער, דעמאלס הערט מען אלעס גוט. די גמרא גייט יעצט זאגן ווייטער אינטערעסאנטע זאכן וואס איז אביסל שווער אויסצוטייטשן, זאגט די גמרא, והאי חורגא דיומא לא שמיה, דער sawdust, די dust פון דעם וואס דער אייבערשטער שניידט כאילו מיטן זון, מיטן גלגל החמה שניידט ער, כאילו דאס לאזט איבער dust, און דאס ווערט אנגערופן לוי. ווי מען אסאך מאל קוקט אריין א שטראל פון א זון, זעט מען אזעלכע שטיקלעך וואס פליען אינעווייניג, כאילו אויף דעם דאס ווערט אנגערופן לוי. והיינו דקאמר נבוכדנצר, און דאס וואס נבוכדנצר זאגט, וכל דירי ארעא כלוי חשיבין, אז נאכדעם וואס מען האט אים גענומען אין זיבן יאר האט מען מורד געווען פון זיין מלכות, איז האט ער געזאגט אה, יעצט זעה איך די גדלות פון באשעפער, איך זעה אז די גאנצע וועלט איז כלוי כאילו די כאילו די sawdust וואס פליעט דא ארום, דאס איז פארן אייבערשטן די גאנצע וועלט. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אלמלא גלגל חמה נשמע קול המונה של רומי, ווען נישט אז די גלגל חמה מאכט א גערודער, וואלט איך געהערט א גאנצע צייט די קול פון המונה של רומי, ואלמלא קול המונה של רומי, נשמע קול גלגל חמה, און ווען נישט נאר, ווען נישט אז איך האב דעם קול פון די רוימים, וואלט איך נאר געהערט דעם קול גלגל חמה. ווייטער ס'איז אלעס העכערע זאכן, שווער אויף מסביר צו זיין, ווי אסאך מאל זאגט מען ווען מ'קומט צו אזעלכע גמרות, אז מ'לייגט עס אריין אז די זאכן זאלן נישט ווערן פארלוירן, אבער צו קענען קלאר פארשטיין וואס מ'וויל דא זאגן, איז נישט געזאגט פארן פאר יעדעם איינעם, און מ'פארשטייט נישט פונקטליך וואס ס'מיינט. אנדערע ווילן מסביר זיין אז השמים מספרים כבודו, איך האב א זון, ווען איך קוק אן די זון, איך קוק אן די לבנה, איך קוק אן די גאנצע גלגל, איך קוק אלעס וואס טוט זיך, זע איך גלייך די מורא'דיגע גרויסקייט פון באשעפער, איך וואלט נישט געהאט קיין בחירה בכלל. קומט מען מלכות בית רומי, און זיי מאכן פארקערט, זיי ווילן ארויסרייסן, זיי ווילן ארויסווארפן, כאילו ס'נישטא קיין באשעפער, פארקערט, אלעס איז דער מענטש, כוחי ועוצם ידי, דער מענטש איז די גאנצע זאך. איז פאר דעם איינס cancel ט אויס די אנדערע, ווען איך וואלט נאר געהאט די גלגל החמה און נישט די רומי, וואלט איך געזאגט אה, אוודאי, עס איז נישט קיין שום בחירה נישט, אלעס איז פשוט, איך זע, קוק, קוק וואס איך קוק ארויף, איך זע גלייך, איך זע אז אלעס איז מעשה פון באשעפער. יעצט ווען איך האב די מלכות רומי, שלעפט מיך דאס אויפן אנדערע זייט, און דאס מאכט מיר מיין בחירה. די זעלבע זאך וואלט איך נאר געהאט המונה של רומי, וואלט איך געזאגט okay, איך האב נישט קיין בחירה, אוודאי, דער מענטש איז דער מענטש, דער רעשט, נע, ס'איז גארנישט. מיט דעם וואס איך האב יא די זון, איך האב די גלגל החמה, דאס געבט מיר מיין balance, און דאס מאכט מיר אז איך זאל האבן בחירה, און איך זאל פארשטיין, ס'איז דא א באשעפער, פון די אנדערע זייט ס'איז דא דער מענטש, און דאס איז די בחירה וואס דער מענטש האט, און אדורך גייט ער דורך א גאנץ לעבן אזוי. תנו רבנן, שלש קולות הולכים מסוף העולם ועד סופו, ס'דא דריי קולות וואס גייען מסוף העולם ועד סופו, דאס הייסט מען הערט עס פון סוף העולם ועד סופו, ואלו הן, ווי, וואס הייסט עס איז מפרסם א זאך און ס'האט א השפעה אויפן גאנצע וועלט, וועלכע זאכן זענען דאס? קול גלגל חמה, קול המונה של רומי, וקול נשמה בשעה שיוצא מן הגוף. און די קול פון א נשמה ווען זי גייט ארויס פונעם גוף. ויש אומרים אף לידה, אז א געבורט אויכעט, ס'האט א השפעה אויפן וועלט, דאס הייסט ס'לאזט איבער א רושם. ויש אומרים אף רדיא, ס'איז א נאמען פון א מלאך, וואס ער איז ממונה אויף משקה זיין די וועלט, אז די וועלט זאל האבן גענוג וואסער, זאכן זאלן וואקסן. ובעו רבנן רחמי אנשמה, אבער רבנן האבן שוין געבעטן רחמנות אויפן נשמה, בשעה שיוצא מן הגוף, ובטלוה, אז דאס האט מען מבטל געווען, אז ס'האט נישט קיין השפעה, מ'הערט עס נישט פון איין זייט צום אנדערע זייט פון די וועלט, וואס זאל ער מיינען, איז כאילו רבנן האבן דאס מבטל געווען. זאגט די גמרא ווייטער, תניא כוותיה דרב שילא, אונז האבן יעצט געברענגט א ברייתא וואס איז געווען א ראיה צו רב, זאלסטו וויסן אז קרא תרנגול, קרא הגבר מיינט נישט תרנגול נאר מיינט די ממונה, איז יעצט תניא כוותיה דרב שילא, היוצא לדרך קודם קריאת הגבר דמו בראשו, זאגט מיר די ברייתא, א מענטש וואס גייט אונטערוועגנס, ער גייט ארויס פארן עלות השחר, און ער גייט ארויס קודם קריאת הגבר, איז דמו בראשו. יעצט וואס מיינט די קריאת הגבר? אוודאי מוז מיינען אז ס'מיינט דעם תרנגול, פארוואס? ווייל רבי יאשיה אומר רבי יאשיה זאגט עד שישנה, ס'מיינט ביז ער הערט דעם הינדל ביז ער הערט אים צוויי מאל, ויש אומרים עד שישלש ביז ער הערט אים דריי מאל. ובאיזה תרנגול און וועלכע תרנגול אמרו בתרנגול בינוני, סתם א נארמאלע chicken וואס נארמאל שטייט נישט אויף צו פרי און נישט צו שפעט, אויף אזא תרנגול דארף ער ווארטן און דעמאלס זאל ער זיך ארויסלאזן פון אויפן וועג. איז פון דא זעה איך קלאר אז קרות הגבר קען נישט מיינען די ממונה, אוודאי רעדט מען דא פון א תרנגול, איז אויף דעם זאגט די גמרא תניא כוותיה דרב שילא, האב איך דא א ראיה צו רב שילא אז קרות הגבר קען אויכעט מיינען דעם תרנגול.